Заместитель генерального прокурора Украины Виталий Касько рассказал, какова роль прокуратуры АТО в делах так называемых «бриллиантовых прокуроров». Первого заместителя начальника главного следственного управления Генеральной прокуратуры Украины Владимира Шапакина и заместителя прокурора Киевской области Александра Корнейца, которых обвиняют в вымогательстве взяток в особо крупных размерах. По словам Касько, прокуратура сил АТО пытается запугать следователей и прокуроров Генеральной прокуратуры, которые занимаются делами бриллиантовых прокуроров, а также дискредитировать их доказательства. Слідчі прокуратури сил АТО до цього часу розслідують кримінальні провадження щодо наших прокурорів. Тобто воно не закрите до цього часу. А претензії основні к прокурорам? Так, я так розумію, вони виступають как бы защитниками бриллиантових прокурорів? Не тільки вони, а й інші кримінальні провадження, які порушені щодо наших слідчих і прокурорів, спрямовані на те, щоб а. залякати і б. знищити або дискредитувати докази, які були зібрані у кримінальному провадженні щодо так званих бриллиантових прокурорів. Какое отношение военная прокуратура имеет к этому? Генеральная прокуратура чинит расследование. Это вообще по правилам? Это, Взагалі-то в них есть своя підслідність, и, как на мене, есть чем заниматься. Главная военная прокуратура подозревает, что экспертиза бриллиантов, найденных при обысках у высокопоставленных прокуроров, была сфальсифицирована, а реальная стоимость найденных драгоценностей не превышает $700. Но, по словам Касько, бриллианты, которые были найдены у чиновников прокуратуры, стоили около $25 000. За наслідками експертизи, яка була проведена з попередженням експерта про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивого висновку, тобто цей висновок одержаний в порядку кримінального процесуального законодавства, вартість діамантів становить близько в еквіваленті $25 000.